Sardawq nar-awr sardawq ghov ni. Dawqcawq puq ma, ngaq-euq tsawrmyanr-aq saqlaq arjeq yaer byanguq laer kur-awr, yaerdawq khawf nymr-anr jawr ma. Iqnan tiqkawv lof-aer yaerdawq tiqdeuv gui-awr nae ghaq yurgeuf lar kar-eu. Iqnan ngar Irsaqyar deuvma 9 deuvzaq 6-anr gui-awr nae-euq ghaq yur-awr nae ghaq bifmawf nya. Sanqpaq Yeqsur daefle-euq bala Christmas aryamq-anr zawr tsaqler-eu ardeuv tiqdeuv mae. Aerkhawf Christmas aryamq taef-aer maqngeur. Yawqjawr navluf, bala yawqsiq navluf khoflan ni gardanr tsoeq-eu yaerbof tiqdeuv mae. Irsaqyar deuvma 9 deuvzaq 6 aer-eu, aqdui-euq gharduq zaq tiq ghaq daefle-awr, aqdui-anr zaqyo tiq ghaq bifnaeq lef-eu mae. Dzoeqdzaq aqyawf-euq bafpu khoertav jav-awr, aqyawf-anr tsawrmyanr heulof-aer kur taef-a. Zanqler paq-aer muiq-eu maeqbawq bif-eu ghaq, Baoq huiq-eu Miqyaer, mqmaq maqbyav yarzir-euq Aqda hawr-eu nuisar bif-eu Sanqpaq. Teumirnae, Sanqpaq Yeqsur daefle ngae, aqjeq aqjox-aer aqdui haw-awr nae sharnoeq-eu tsaqla aernar, yaerbof heudeuv-anr nae Yeqsur aqsurghaq nga laer bimawr naeqlaf-awr, Yeqsur-euq tsawrmyanr aqjeq jeq laer nga laer bimawr naeqlaf-euq mae. Yeqsur aqsurghaq nga. Yaerbof lafkhoer aertaq-euq, aqdui-euq gharduq zaq tiq ghaq daefle-euq mae laer aertaq-euq mae. Zaq tiq ghaq daefle-euq mae laer aer-eu heu-aq, zaqnanq Yeqsur, aqyawf Miqyaer pyeuf-eu khawf, aqdir tsawrhaq pyeufle-eu zaqnanq pyeufle-euq gar aermawf-eu mae. Tsawrhaq pyeufle-euq gar. Teumirnae Yeqsur-aq, aqdir tsawrhaq nga laer aqjox-aer mawrlar la aernar, daefle ngae, aqdui tsawrhaqzaq lof-aer zaqnanq tiq ghaq lof-aer daefle-euq mae. Aqgeu gar daefle-eu la laer aernar, mawrner kuv-euq lafkhoer, khoerba Baeqlaeqhaeq meuq Irsaqleqlav mirkhanq-anr daefle-euq mae. Irsaqleqlav mirkhanq-aq, Gaqlaq pyur mircoer maqngeur-a de, Gaqlaq nav mircoer khawf maqngeur-a. Aqdui Asian, aqdui aqsir, aqdui Gaqlaq ner-euq mircoer-anr daefle-euq mae. Teumirnae Kalizaq-euq zanr-aq, paqla-euq zanr maqngeur-a. Aqdui-anr paedzaeq-eu, aqdui-euq zanr pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur zaqnanq lof-aer daefle ngae, aqdui-euq aqsir mircoer, Irsaqleqlav mirkhanq, Baeqlaeqhaeq meuq mawrner kuv-anr daefle-euq mae. Khoer-aq, aqyawf aqdir tsawrhaq nga laer bimawr naeqlaf-euq mae. Aqyawf daefle ngae-aq, tsawrhaq pyeuf, yawrzaq lof-aer nanqjawv ni-eu, aqyawf-euq daefzir lawrnaeq-eu laer daefle-euq mae. Aerkhawf, nyiq pov tiqpov par zaf le kale ngae-aq, aqyawf tsawrhaq lof-aer maqngeur-eu, Miqyaer lof-aer zaf kale mae de. Teumirnae, nyiq dawq tiqdawq yaerbof aertaq-euq, aqdui-anr zaqyo tiq ghaq bifnaeq laf-euq mae laer aertaq-euq mae. Aqdui-anr zaqyo bifnaeq laf-euq mae laer aer-eu heu-aq, aqyawf-aq, mqmaq maqbyav yarzir-anr nae mqmaq maqbyav yarzir-anr keuvni daefluf-eu Miqyaer mae laer toeqmaeq mawf-eu mae. Zaq laer aer ngae-aq, tsawrhaq mae laer, aqdir tsawrhaq mae laer aermawf-awr, zaqyo laer aer ngae-aq, aqyawf-aq Miqyaer mae laer aermawf-eu mae. Yorhaq deuvma 1 deuvzaq 1 aer-eu, ardanq bae ngae dawq jawrluf-eu mae. Dawq khoer-aq, Miqyaer naeq-aer jawr, dawq khoer-aq Miqyaer mae. Haeq teu-aq Miqyaer pyeuf-eu zaqyo Yeqsur-anr toeqmaeq mawf-eu mae. Yorhaq deuvma 1 deuvzaq 14-anr irka ngae tiqjawr, dawq khoer shiqshaq pi-awr nae daefle-euq mae laer. Teumirnae, Yorhaq deuvma 1 deuvzaq 1-aq, Yeqsur-aq Miqyaer mae laer toeqmaeq-awr, Yorhaq deuvma 1 deuvzaq 14-aq, Yeqsur-aq aqdir tsawrhaq pyeufle-euq mae laer aernaeq laf-euq mae. Teumirnae, Yeqsur-aq aqdir tsawrhaq pyeuf-awr, marmarni Miqyaer pyeuf-eu mae. Khoertaef-aer maqngeur-eu, yaerdawq lafkhoer aertaq-euq, dzoeqdzaq-aq, aqyawf-euq bafpu khoertav jav-eu mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae, mq hawr-eu myanr dzoeq-eu uqdzan ghaq aqsur ghaq la aernar, Sanqpaq Yeqsur mae. Maqtaeq deuvma 28 deuvzaq 18 lafkhoer aertaq-euq, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, mq khoertav-euq baoq aryaq hawr-eu mirtsaq khoertav-euq baoq aryaq ngaq-anr biflaf-euq mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf ngae tiqjawr, mq hawr-eu mir-euq Sanqpaq, mq hawr-eu mir-anr dzoeq-eu ghaq, dzoeqdzaq dawqtawvluf bafpu-anr tawqluf-eu ghaq, tawqcoer-eu ghaq, bafcoer-eu ghaq, picoer-eu ghaq bi uvlanr le-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, Yeqsur aqsur ghaq la laer aernar, Yeqsur-aq, zaq lof-aer daefle-eu aqdir tsawrhaq mae. Yeqsur-aq, Miqyaer-euq zaqyo pyeuf-eu mae. Miqyaer-euq zaqyo pyeuf-eu mirnae aqdir Miqyaer mae. Yeqsur-aq, dzoeqdzaq dawqtawvluf of-eu ghaq, yawqjeq navluf mq hawr mir-anr uvlanr-eu ghaq pyeuf-eu mae. Teulof aerghaq-eu taf nar, Sanqpaq Yeqsur-euq aqsur ghaq la laer taef-aer maqngeur-eu, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr aqjeq la laer, Irsaqyar deuvma 9 deuvzaq 6 aernaeq laf-euq mae. Yeqsur-euq tsawrmyanr aqjeq laer la laer, oeqmyanr aernaeq laf-euq mae. Haeq ngar ngaq naeq-aer-euq card tiq hmq jav le. Heu hmq-aq, wisdom card laer kur nga. Ngaq-euq cawq pyur taqduq-anr manager, ผู้จัดการ aqyuif keuvler-eu tiq ghaq, dzeurlaf ngae 20 khof-aer ghaq khawvlar-eu jeq nga. Ngaq-anr janr-awq janr-awq laer aernaeq laf. Nar, janr-awq laer aer ngae tiqjawr, aqjeq aqjox gardanr tsoeq la laer khawf, ghoeq jeq tser jeq dzaeqni-eu janaeq laf-eu mae. Aerkhawf, ngaq-anr maqjanr mawf-eu nya, teunav nav maqjan coer nya. Aqdui Yeqsur Kali garkawv aqcawq-anr janaeq ngae, aqcawq teunav nav-aer jan maqkawr-a. Aqjox-aer aqdir muiq mae laq laer maqjan coer-a. Aerkhawf, ngaq-euq cawq ngaq-anr tiqpov sar tiqpov janaeq laf-eu lof-aer, aqdui jir Yeqsur garkawv janaeq ngae tiqjawr, ngar ngaq-euq cawq-anr jan-awr nae janr-euq lof-aer, aqdui Yeqsur garkawv tiqpov sar tiqpov janaeq nar, janlar-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Lormav deuvma 10 deuvzaq 17 lafkhoer aertaq-euq, jan-eu jeq-aq, yagaq-eu mirnae janlar-eu mae. Yagaq-eu khoer-aq, Miqyaer-euq dawq yagaq-eu mirnae janlar-eu mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae ngaq-euq cawq janaeq laf-eu mirnae ngar janr-euq ma. Nar jan-awr nae, aerkhawf maqya zmq-a, gardanr maqya zmq tsoeq-a. Heumyav khof dzeur-ir, nyiq khof smr khof dzeur-ir ngae, ngaq-euq cawq ngaq-anr narhaq-eu mae. Cawq-or, nawr wisdom card aernar, zaqsiq tsawrganr-euq artaf laer khawf aer-awr, gardanr zmq tsoeq ma laq laer narhaq-euq mae. Nar ngaq-anr maqaer khof nya nya-eu, khoerjeq aer-eu, nar ngaq-euq cawq ngar maqya zmq poeq-eu nga laer hawmawr nae ngaq-anr par aernaeq laf-eu mae. Wisdom card heu zaqsiq tsawrganr-eu artaf heu aqjox-aer gardanr tsoeq la, tiq nyiq smr ghoeq jeq tser jeq. Kalizaq ghawqmya ghaq ngaq-euq lof-aer dur-a. Sanqpaq Yeqsur hageuf ghaq-awr nae Kalizaq geufmyanr laf-eu khawf, Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe-eu, Sanqpaq Yeqsur-anr dawqpae taq-eu, Sanqpaq Yeqsur-anr kur-eu, aqjox-aer muiq-awr aqjox gardanr tsoeq la laer maqsiq nyani, ghawqshar shaq-aer daefluf-a. Nar ngaq-euq cawq aernaeq laf-awr nae, haeq ngar artaf heu gardanr tsoeq-eu ghoeq jeq tser jeq dzaeqni jav gar, oeq jeq taef-aer aer pyeuf ma. Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr oeq myanr tafler ni-eu khawf ni-eu, artaf heu aqjeq aqjox-aer gardanr tsoeq-eu nga laer aernar, ardanq bae-eu jeq-aq, haeq heu artaf heu yur-awr nae ngar javghaq siqnya-eu, javghaq nyazaq-eu tsawrhaq nae tiqkhof tiqpov bi tser mr haw nya nga. Arpoeq maqya jir ni de. Arpoeq maqya jir ni, aqyawfmaf ghoeq jeq tser jeq, bawur bawma, shaqguq shaqlaf, shiq saf ghawr-eu, nuima tsawq-eu aqjeq aqjox ghae nya laer, pyur maqya jir ni-euq ngaq-anr povtser naeqlaf. Teumirnae, ngar zmq-ir ngae, ardanq bae ngae-aq, maqzmq peuq maqcaw-aer zmq-ir ngae, zmq nya mae laer aer-awr nae, ngaq-anr ghawqcawv cawv ghae nya. Khoergar maqya zmq-eu khoermyav khof bijav-euq khoer. Aerkhawf nymr-aq, yawqkhof navluf zmq ma. Haeq teulof durni, nawr Sanqpaq Yeqsur nawq nae jawr-eu teu zawr muiq mae, gardanr tsoeq mae laer siqnya ma laq? Ardanq bae-eu jeq, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr aqjeq la laer aernar, zawr muiq-eu maeqbawq bif-eu ghaq, ที่ปรึกษามหัศจรรย์ Wonderful Counselor, aqdui yawdaef daef-eu lafkhoer zanqler-eu jeq jav mir-a. Aqdui yawdaef daef-eu lafkhoer noeq maqdov ni gardzaq garkawv jav mae. Aqjox janr paq nga laer. Teumirnae aqdui maeqbawq shar-eu teu cawq-anr nae la, maqngeur nar khoerpaw heupaw la khargaq lar-eu jeq-anr cantae-awr nae mrcaw ghae-eu mir-a. Ghawqmya pov mirtsaq-eu nuinoeq yurgeuf-awr, ghawqmya pov naef saqdaq-eu nuinoeq khawf zmq-eu mae. Haeq nyirpaq shafma-anr haw-ir lafkhawv bi haw caersiq tser haw-eu teu-aq, naef saqdaq-anr dawrcoeni maeqbawq shar-eu gar dur-eu mae. Aerkhawf ni, nawr ngar aqdui Kalizaq geuflar-eu nar, aqdui naeq-aer jawr-eu Sanqpaq Yeqsur-aq, zanqler paq-aer muiq-eu maeqbawq bif-eu ghaq mae de. Yorhaq deuvma 8 deuvzaq 32 aer-eu, nawmaf yawtsaq yawdawr siqnya ngae, yawtsaq yawdawr khoer nawmaf-anr puirpyaeq naeqlaf taef-a laer aertaq-euq mae. Miqyaer-euq dawq heu-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq maeqbawq bif-eu dawq pyeuf mae. Miqyaer-euq dawq heu-aq, aqdui-euq nuima lavmuiq lavpar-eu lavshuif lavshawr-eu baoq anr mae. Nawr Sanqpaq Yeqsur-anr narhaq ma laq? Sanqpaq Yeqsur-or, ngar aqjox sharnoeq-eu tsaqlar-eu, aqjox-aer ngaeq-eu tsaqlar, aqjox-aer yamr-eu la, nawr nuima tsaq-eu aqjeq le laer aqyawf-anr narhaq ngae, aqyawf nawq-anr zanqler paq-aer muiq-eu, sawr muiq-eu maeqbawq bifnaeq laf nya-eu mae. Maqtaeq deuvma 7 deuvzaq 28-anr nae 29 aertaq-euq, aqcawq Sanqpaq Yeqsur dawqmaeq maeq gar narhaq ngae, zanqdui dui ler-awr nae baoq hawr-eu aryaq anr-eu lof-aer maeq-eu nya. Aqcawq-anr maqdur ni baoq anr-eu anr-aer maeq nya nya laer aer-eu mae. Teumirnae, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr narhaq nar, aqyawf nawq-anr zanqler paq-aer muiq-eu, nawq-anr cawba nya-eu maeqbawq bifnaeq laf nya mae de. Teumirnae, taqngaer, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr maqhageuf-eu nar, Sanqpaq Yeqsur hageuf-awq. Aqyawf-aq, zawr muiq-eu maeqbawq bif-eu ghaq pyeuf mae. Nawr Sanqpaq Yeqsur-anr ya hageuf dzeur-euq nar, aqyawf-anr ghoe-awq, aqyawf-anr dawqpae taq-awq, aqyawf-anr maeqbawq tanqshar-awq. Aqyawf nawq-anr zanqler paq-aer muiq-eu maeqbawq bifnaeq laf nya-eu ghaq pyeuf-eu mae. Teumirnae, ngar iqnan Wisdom Card heu zmq-eu lof-aer, Sanqpaq Yeqsur-anr nanr nae tanqshar ma. Naqliq aqyawf laf aqyawf, Yeqsur, ngar aqjox sharnoeq nmr tsaqlar, aqjox janr nmr ghaq-eu nga laer, aqyawf aqmyanluf zawr muiq-eu maeqbawq bifnaeq laf nya-eu ghaq pyeuf mae de. Aqyawf-anr ghoe-awq. Nawr nawq-eu daefzir, nawq-eu zawqjir, nawq-eu aqyuif aqnyir gardzaq garkawv javlar la? Aqyawf nawq-anr maeqbawq bifnya-eu ghaq pyeuf mae. Teumirnae taqngaer de. Tif, Sanqpaq Yeqsur-aq, zawr muiq-eu zanqler paq-aer muiq-eu maeqbawq bifnya-eu ghaq pyeuf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, Yeqsur-euq tsawrmyanr aqjeq la laer aernar, baoq huiq-eu Miqyaer pyeuf-eu mae laer aqyawf-euq tsawrmyanr aertaq-euq mae. Irsaqyar deuvma 9 deuvzaq 6 lafkhoer, baoq huiq-eu Miqyaer. Aqghoer, Yeqsur tsawrhaq taef maqngeur-a laq? Tsawrhaq taef maqngeur-a. Miqyaer khawf pyeuf-eu mae. Uqshoe aer-eu lof-aer, ardanq bae ngae nae jawr-awr, mqbae mir baebae ngae jawr-awr nae, mqbae mir baebae-euq ghaq pyeuf-eu mae. Teumirnae, aqyawf Miqyaer pyeuf-eu mirnae, tiq yamq lafkhoer yawqgar navluf jawr-awr, yawqjeq navluf siqnya-awr, yawqjeq navluf janrnya-eu mae. Nawr aqgeu jeq guirdeuv deuv luf le. Nawr aqgeu jeq-anr guirdeuv deuv luf le. Nawq-euq shiqshaq jir-anr guirdeuv deuv luf le laq? Nawr Yeqsur naeq-aer pyawq nar, yawqha-euq shiqshaq jir-anr deuvghaq nya mae. Yawqha-euq nuima-anr ghaqler nya mae. Nawr mirtsaq-anr guirdeuv deuv luf le laq? Aqyawf-anr ghoe-awq. Aqyawf-anr ghoe ngae tiqjawr jan-eu lafkhoer, mirtsaq-euq nuinoeq mirtsaq-anr ghaqler nya mae. Maqngeur nar, nawr naef saqdaq naeq-aer guirdeuv deuv luf la? Sanqpaq Yeqsur-aq, Miqyaer pyeuf-eu mirnae, naef saqdaq-anr ghaqler-eu mae. Maqtaeq deuvma 8-eu lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur aqyawf Miqyaer pyeuf-awr nae baoq anr-eu gar mawrlar mae. Maqtaeq deuvma 8-eu lafkhoer Sanqpaq Yeqsur coeqdoi nar-eu tsawrhaq-anr khawf lavtaq naeq-awr nae, guirdzoeq aqda-euq zaqkhav tiq ghaq-anr khawf shirtaw taeqni keuvlar taq-euq gar bi taqler-awr nae, lawqdziq-awr nae irtsaev luf gar jaqlaer laer ma bawlar, uqyaer yaer, irluv dzaelar, lawq ircuf-anr gapuf paq-aer keuvlar taq-euq gar, Sanqpaq Yeqsur tur-awr nae, jaqlaer-awr naqler-awq, irluv-or naqler-awq aerngae, jaqlaer hawr-eu irluv khawf naqler-euq mae. Khoertaef-aer maqngeur, Sanqpaq Yeqsur naef ur-eu tsawrhaq-anr nae naef khawf taedov naeq-eu mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur, aqdui naeq-aer jawr-eu Sanqpaq Yeqsur, aqdui naeq-aer jawr-eu Sanqpaq Yeqsur-aq, Miqyaer pyeuf-awr nae, boeqboeq luvluv jaqlaer uqyaer irluv dzaelar gar khawf ghaqler-awr, nargawr-anr khawf lavtaq nya-awr, naef-anr khawf ghaqler-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Teumirnae, nawr nawq naeq-aer jawr-eu ghaq baoq arnavni anr-a, nawq-anr arnavni cawba nya laer siqnya-awr nae, aqyawf-anr ghoeluf ma laq, aqyawf-anr dawqpae taqluf ma laq, aqyawf nawq-anr cawba nya mae de. Hae, Wisdom Card heu ngar tiqkhof tiqpov mawrdo jawrshar dov nga laq laer tser mrnya ni taef-aer maqngeur. Aqjeq gardanr tsoeq-eu nga aernar, hae heu yur-awr nae lo ngaq-euq lawqliq bala tiqsiq-anr tiqpov yawf ngaef-aer tsiqduq jav. Nar, jeqgav gafduq har-anr arlawq heulof ir ngae, lo naqduq khawf bi naq naeqlaf hae heu zmq nar, ngar heu maqjanr ni, janr ghaq-anr nae maqzmq ni ghawqmya khof yurtaq-anr nae bijav-euq gar hawkhof ghae ngae ghawqcawv cawv ghae nya. Bala tiqsiq-anr tiqpov lo tsiqshaeq, lo naqduq-anr ir ngae, lo naqduq yawmuiq paq-aer ya naq-eu maqnaq ni ghawqcawv cawv-aer, nawr nawq naeq-aer Sanqpaq Yeqsur jawr-eu teu, nawq-anr cawba nya-eu, zawr muiq-eu maeqbawq bifnya-eu, baoq huiq-eu Miqyaer pyeuf-eu gar, nawr aqyawf-anr ghoe-awr, aqyawf-anr jan-awr, aqyawf-anr kur-awr nae, aqyawf nae bi cawba luf ma laq. Ngaq lof-aer taqghae de. Kalizaq ghawqmya ghaq iqnan Kalizaq ma laer aerkhawf, aqdir aqmar Sanqpaq Yeqsur-anr dawqpae maqtaq ni, Sanqpaq Yeqsur-anr maqghoe ni, Sanqpaq Yeqsur-anr maqkur ni, ghawqshar shaq-aer daefluf-a. Nar-eu gawr-eu lafkhoer, nuima ghawqshar shaq-aer ghae-eu lafkhoer, naef sanqpaq khaeq-awr khav-eu lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur aqdui naeq-aer jawr-eu teu-aq, tiq, zawr muiq-eu maeqbawq bifnaeq laf-awr, nyiq, baoq huiq-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Teu taef-aer maqngeur, smr jeq tiqjeq aqjeq nga laer aernar, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr-aq, mqmaq maqbyav zarzir-euq Aqda laer khawf kur-eu mae. Heu hmq-anr ngar khawf zanqler haw ma. Kalizaq ghawqmya ghaq zanqler-a. Aqghoe, Sanqpaq Yeqsur aqjox-aer Aqda laer kur-eu nga, Aqda laer kur-eu tsaqlar laq laer. Tiqpov Kalizaq yawshuif tiq ghaq-anr guiqlanq bishar ngae, aqyawf guiqlanq shar-eu mae. Nar, aqyawf guiqlanq aqjox shar nga aernar, aqyawf shar-eu, Aqda Sanqpaq Yeqsur-or laer shar-awr nae ardanq bae-eu mae. Nar heugar jawqjawq jawr-eu Kalizaq yawoer deuq-aq, uirkheuf kheuf kheuf uir mae, guiqlanq maqshar nya gar, Yeqsur-anr Aqda laer kur nya le. Ngaq-anr nuima maqmuiq nya khoergar khoerlof-aer uirnaeq gar hawngae tiqjawr. Teumirnae ngar Irsaqyar deuvma 9 deuvzaq 6 heu pan-awr nae guinaeq le. Hae, Sanqpaq Yeqsur-aq, zawr muiq-eu maeqbawq bif-eu ghaq pyeuf-awr, baoq huiq-eu Miqyaer pyeuf-eu uqtaf, mqmaq maqbyav zarzir-euq Aqda pyeuf mae laer aertaq-euq mae laer. Khoerngae tiqjawr, Kalizaq yawoer khoerdeuq aqyawfmaf arcuiv shafdawq ir-awr nae, Kalizaq yawshuif khoerghaq guiqlanq shar-eu gar maqpar uir-euq mae. Arcuiv lawnmr-eu zanqler taef-a. Sanqpaq Yeqsur-anr aqjox-aer mqmaq maqbyav zarzir-euq Aqda laer kur-eu la laer. Heu-aq, smr tif Miqyaer-euq lafkhoer nae maqngeur-eu, Aqda Miqyaer-euq danzar dan-awr nae mr-eu gar toeqmaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Tiqpov Pirlirpuv aer-eu, Sanqpaq Yeqsur-or, nawr ngamaf-anr Aqda Miqyaer bimawr naeqlaf nar nuikhanr shir ma laer aernaeq-eu. Sanqpaq Yeqsur Pirlirpuv aernaeq-eu, Pirlirpuv-or, nawr ngaq-anr heumyav khof mawrlaf-eu, ngaq nae heumyanni jawrlaf-eu, ngaq-anr maqhaw duq-a siq lor. Yorhaq deuvma 14 deuvzaq 9 lafkhoer Sanqpaq Yeqsur Pirlirpuv aerkhof naeq-eu, Ngaq-anr mawr-euq nar, Aqda Miqyaer-anr mawr-euq gar dur-eu mae. Ngaq-anr mawr-eu-aq, Aqda Miqyaer-anr mawr-eu jeq pyeuf-eu mae laer aernaeq-euq mae. Teumirnae, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav aqjeq ghae-eu daefle la laer aernar, Aqda Miqyaer daefmaeq daefmawr daefle-euq mae. Teumirnae aqyawf-anr mqmaq maqbyav zarzir-euq Aqda laer kur-eu maqlaeq-a. Teu taef-aer maqngeur-eu, aqyawf-aq, mirtsaq khoertav nae aqdir muiq-eu shawr-eu zanr, Kalizaq zanr bae-eu Aqda yawdzanr mae. Yawqzanr navluf Aqda yawdzanr jawr-a. Aerkhawf, Kalizaq-euq Aqda yawdzanr nar aqsur ghaq la aernar, Sanqpaq Yeqsur mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, Kalizaq-euq Aqda yawdzanr, Kalizaq armur bae-euq ghaq pyeuf-eu mirnae, aqyawf heulof bae le laer dzeurlaf ngae-eu mqmaq maqbyav zarzir-anr nae maeqhu paw mqmaq maqbyav zarzir-anr keuvni, aqyawf-aq, Kalizaq-euq Aqda yawdzanr ghaq mae laer siqnya taef-a. Nar, yaerbof lafkhoer hawngae tiqjawr, Kalizaq armur heu-aq, aqma laer khawf kurtaq nga. Aqma laer aqjox kur nga aernar, Kalizaq armur-aq, miqshuif pyeuf-eu mae. Kalizaq armur miqshuif pyeuf nar, Kalizaq armur yawshuif aqsur ghaq la laer aernar, Sanqpaq Yeqsur-aq, Kalizaq armur-euq yawshuif pyeuf-eu mirnae, Yeqsur-aq, Kalizaq armur-euq yawshuif pyeuf-eu mirnae Aqda ghaq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqdui Kalizaq, Kalizaq armur-euq zaq, Sanqpaq Yeqsur-euq zaq Kalizaq pyeuf-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur-aq, mqmaq maqbyav zarzir Aqda mae laer aer-eu tsaq mae. Nar, Aqda laer aer ngae tiqjawr, Aqda-aq, ghawqshaq gaq-awr nae mawf-eu jeq zanqnaeq-eu, laeqhmq naeq-eu, hawpir naeq-eu ghaq pyeuf-eu mae. Ngar, ngaq da-anr noeqmawr mir-a. Ngaq da ngaq nae maqpar jawr mae. Ngaq da Miqyaer jawrgar ghofler-euq mae. Nar, ngar zaqyo nyiq ghaq jawr ma. Ngar ngaq-euq zaqyo nyiq ghaq-anr gaq mir-a. Aerkhawf, nymq-mr aqyawfnyaf nmr ba America mirkhanq-anr jawrluf-aq, ngar aqyawfnyaf naeq-aer jawrmawf khawf maqjawr nya nya. Ngar yawdui baw-eu mirnae. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur-aq, yawqgar navluf yawqjawr navluf aqdui dawqpae jawr-eu aqdui-anr aqda da naeqlaf nya-eu ghaq pyeuf-eu mae. Ngar yawzaq-anr ngae, aqkuiq nae bi kawf-awr, aqkuiq-anr guv gar nae-a. Ngar povka dov-ir nar, aqkuiq ngaq-anr taef-aer tsaef-awr ngaq-anr taef-aer tae le gar dur-a. Yawdaef daef-eu aqyawfmaf-anr aqjeq tsoeq-eu maqsiq. Aqcawq-anr maer maqtsaef, aqcawq-anr maer maqtae gar ngaq taef-aer tsaef-awr ngaq taef-aer tae mawf gar dur-a. Aqkuiq-anr guv gar nae-a. Aerkhawf, ngar ngaq da naeq-aer ir nar, aqkuiq-anr maqguv nya. Aqkuiq ngaq-anr tae-eu maqngeur, ngar le aqkuiq-anr tae-eu. Ngar aqkuiq-anr maqguv ni, aqkuiq mae ngaq-anr yaguv. Ngar aqjeq heu aer le aernar, Sanqpaq Yeqsur maqjawr nar, ngar ghawqshar shaq-aer ghaenya. Sanqpaq Yeqsur maqsiq nya ngae, nuinyir nyir ghawqshaq-aer ghae, noeqtmq khar maqza, guvcoer shafdawr coer-eu tiq ghaq pyeuf-eu. Aerkhawf, iqnan-aq, Sanqpaq Yeqsur ngaq naeq-aer jawr mae laer siqnya mirnae, nuima zifdan ni, nuima tmqjawv ni, nuima khaqduq ni ghaenya, nuima nuisar za nya. Sanqpaq Yeqsur nawq naeq-aer jawr mae laer siqnya-awr, nawr ghoeluf ma laq? Ngar Wisdom Card heu gardanr maqzmq tsoeq-aq, aerkhawf iqnan zmq tsoeq luf ma. Iqnan ngar ngaq pyur pawqbae-anr pyur maqanr khawfni, heu yur-awr nae zmq nya nga, ngaq tawq nya nga. Ngaq tawq nya-eu armyavni ngaq tawq nya la aernar, tiq lamq-anr keuvni ngaq tawq nya nga. Heu zmq-awr nae, aerkhawf ni-aq, ngaq-eu taef-a de yabif khof mae. Ngar aernaeq nya, Sanqpaq Yeqsur aqdui naeq-aer jawr nae aqdui mawf-eu jeq zanqnaeq laf-eu khoer-aq, aqdui maqya tsoeq khof-a. Aqyawf-anr jan-awr nae aqyawf-anr ghoe nar, aqyawf aqdui-anr guiqlanq bikeuv naeqlaf-eu khoer-aq, aqdui aqyawf-anr ya tsoeq khof laer maqya ghae-a. Teumirnae, Sanqpaq Yeqsur-aq, mqmaq maqbyav zarzir-euq Aqda pyeuf-awr, yawqjawr navluf yawqgar navluf aqdui naeq-aer jawr-awr nae, gaq-eu lafkhoer mawf-eu jeq zanqnaeq laf-awr, aqdui-anr sheuqghae-awr, aqdui-anr hawpir naeqlaf-eu ghaq pyeuf mae. Teumirnae, nawr taqngaer de, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr aqjox-aer muiq mar-iq, aqyawf khoerlof muiq-awr nae khoerlof-aer mrnaeq laf-eu mae. Tiq, aqyawf aqdui-euq zawr muiq-eu maeqbawq bif-eu ghaq pyeuf-awr, nyiq, baoq huiq-eu Miqyaer pyeuf-eu uqtaf, aqyawf mqmaq maqbyav zarzir-euq Aqda pyeufnaeq laf-euq mae. Oeq jeq tiqjeq, Sanqpaq Yeqsur-aq, aqjeq laer kur la laer aernar, nuisar bif-eu sanqpaq laer mae. Aqyawf-euq tsawrmyanr-aq, nuisar bif-eu sanqpaq laer mae. Nawq-euq nuima yawsar ma laq? Nawq-euq nuima maqsar la laq? Nawq-euq nuima maqsar nar, nawr Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq nuima-anr maqbi dzoeq-eu paq nga-iq, maqbi uvlanr-eu paq nga-iq. Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq nuima-anr bi dzoeq-awq, nawq-euq nuima-anr bi uvlanr-awq. Aqyawf mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, nuisar of-eu, of paq-aer maqghae ngae, nuisar of nga laer mawrlar-eu aqmyan nga aernar, aqyawf zaqlanr deuq naeq-aer lawqdzeq-awr nae lanr-anr tsaev ngae tiqjawr, jaqlaer laerma bawlar, irluv dzaelar-awr nae lawq, ircuf-anr ga puf paq-aer pyeuflar taq-euq khawf, Sanqpaq Yeqsur lawq-eu dawqdan yufkhav taq-euq mae laer aertaq. Khoer aqjeq laer aermawf nga laer aernar, Sanqpaq Yeqsur-aq, jawqlawr jawrlawr, tiqjawq aqjeq pyeufle aqjeq keuvle khawfni-euq nuima maqsuq tsaq nga, maqguv nga, maqkhanqlanr nga, nuisar anr nga, nuima sarlaev ni ghae nga laer mawrlar-eu mae. Khoertaef maqngeur-eu, aqyawf darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef ngae, aqyawf paer paer gur gur-aer maqteuv-aq de. Aqyawf aqjeq aerlar aernar, aqyawf-anr tafsaef-eu deuq-anr iqbax par pyaeq-a siq. Aqda Miqyaer-anr shar-eu, Aqda-or, aqyawfmaf-anr iqbax pyaeqnaeq-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf aqjeq mrluf le laer maqsiq nya. Teumirnae aqyawf-anr aqjeq keuvle teule khawf nuima sarnya-eu mae. Teu taef-aer maqngeur-eu, aqdui naeq-aer jawr nae aqdui nuima maqsar ngae, aqdui nuima tsawqtoeq tsawqdav ghae ngae, aqdui-anr nuima bi sarlar nya-eu ghaq khawf pyeuf-eu mae. Nawr Sanqpaq Yeqsur nae bi dzoeq-awr nae, nawq-eu daefzir lafkhoer Sanqpaq Yeqsur nae bi uvlanr luf ma laq? Sanqpaq Yeqsur nawq naeq-aer jawr mae laer siqnya-awr, aqyawf-anr kur-awq, aqyawf-anr ghoe-awq, aqyawf-anr jan-awq. Nawq-euq nuima maqsar-eu khoer sarlar-awr, nawq-euq khanqlanr-eu jeq-anr ghaqler-awr, nawr guv-eu jeq-anr khawf ghaqler taef-a. Hae, Wisdom Card heu ngar mirkhanq-anr can ngae, heubir gaqduq-anr naq-ir ngae, smrmuiq smrbaw, tsawrhuiq tsawrma, ghaqnaq naqler-eu lawv-anr naqler nyani gardanr tsoeq-a. Dzeurlaf ngae ngar heu maqjav, maqngeur nar jav khawf maqzmq ngae aqjox nga aernar, tsaevteuvni ghae gar yajawr ghanrcawq ni ghae-eu nuirduq-anr nuirdaq-anr yanuir-awr, tiqpov navnav dzaq-eu khoer, mrmyawq anq-eu dzaqdzaq dawrdawr anq-eu khoer maqjav-eu mirnae maef maef-aer khawf dzanq haw le. Aerkhawf iqnan haeq heu Wisdom Card heu zmq-awr nae-euq VIP lounge, VIP room laer aer nga. Tsawrhuiq tsawrma-euq ghaqnaq naqduq lawv-anr urler nya nga. Ardanq bae ngae-aq maqzmq peuq-a. Guvguv tsertser heu yurdov naeq-awr nae, heu maqyurdov naeq ngae-aq, ngaq-anr maqhaw nanr-eu lof-aer hawlar. Ngaq-anr coeqlar paq-aer khoergar lof-eu deuq aer ma. Aerkhawf heu yurdov, guvguv tsertser heu yurdov haw ngae-aq, or lar-awr lar-awr laer, tsawrhuiq tsawrma tiq ghaq-anr lof-aer, smrmuiq smrbaw tiq ghaq-anr lof-aer yawmuiq-aer hageuf naeqlaf-awr nae, khoergar le anr ngae-aq, or, nuirduq khawf nuirdaq khawf, byaev nyoeq ni ghae-awr zawr nuirmuiq, maqngeur nar yufmawf nar khawf gar yufmawf nar khawf yuf nya, dzaq-eu jeq khawf kharngeur-eu jeq jav, dawr-eu jeq khawf, arsiq-eu dzaruir laq, lawrbawq laq, kavfae laq, khardawr mawf-eu jeq dawr, kaqmur dzaq, hawq dzaq, kaqsawq dzaq, aqjeq khawf dzaq nyani. Teumirnae ngaq-anr maqya zmq-eu, jav-eu khawf anr-eu khawf maqzmq-eu khoermyav khof-anr ghawqcawv cawv ghae nya, ghofler-awr nae zmq khofler nya lawr nmr-a laer. Teumirnae iqnan-aq ngar mirkhanq-anr can ngae, heubir gardmq-ir ngae, heu maqzmq ni maqpar geuf-ar. Urler-awr nae, zmqler-awr nae gardanr zmq tsoeq ma. Sanqpaq Yeqsur nawq naeq-aer jawr mae de. Sanqpaq Yeqsur nawq naeq-aer jawr-eu teu, nawq-eu gharduq muiqni, nawr aqyawf-anr ghoeluf ma laq, aqyawf-anr janluf ma laq, aqyawf-anr kurluf ma laq? Aqyawf-aq, aqdui-anr aqmyanluf cawba naeq-eu, aqmyanluf aqdui-anr muiq-eu maeqbawq bif-eu, aqdui-anr baoq huiq-eu Miqyaer pyeuf-awr cawba naeq-eu, aqdui-euq cawq zawr muiq-eu mqmaq maqbyav zarzir aqda pyeuf-eu, aqdui-euq nuima bi shar-eu, nuisar bif-eu sanqpaq pyeuf-awr nae aqdui-anr cawba mawf-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir-or, taqngaer de. Nawr Kalizaq maqgeuf-eu nar, Sanqpaq Yeqsur maqya hageuf dan-eu nar, Sanqpaq Yeqsur hageuf-awq. Zawr muiq mae. Yeqsur nawq nae jawr-aq zawr muiq mae. Nawq-anr cawba nya mae. Aqyawf-anr kur ngae nawq-anr cawba naeqlaf nya-eu mae. Nawr Yeqsur Kali-anr hageuf ghaq-awr nae Kalizaq pyeuf nar, aqyawf-anr maqghoe-aer taqghae de. Aqyawf-anr maqkur-aer taqghae. Aqyawf-anr kur-awr, aqyawf-anr ghoe-awr, aqyawf nae bi cawba-awq. Aqyawf nawq-anr cawba mawf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur-aq, zawr muiq-eu maeqbawq bif-eu ghaq pyeuf-awr tiq, nyiq, baoq huiq-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Smr, mqmaq maqbyav zarzir-euq Aqda pyeuf-awr, oe, nuisar bif-eu Sanqpaq pyeuf mae de. Teumirnae, Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe-awr, Sanqpaq Yeqsur-anr kur-awr, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-anr bi cawba-awq. Miqyaer-anr nae oe-euq laqkhaq caer-eu nuisar of-eu jeq yawqghaq navluf khoertav javluf-ur. Miqyaer bosav luf-ur. Guiqlanq huiqma.